todos, mi nombre es Luis Enrique Villa Garcés, soy estudiante de Ingeniería de Sistemas del quinto semestre de la Universidad de Cartagena. En el día de hoy vamos a trabajar sobre el proyecto circuito. Mi grupo está conformado por Félix Arteaga y Jorge Díaz. Este trabajo se trata de hacer un circuito sonido sencillo. A continuación vamos a presentarles los siguientes componentes a los que vamos a ejecutar en este trabajo. Jorge Díaz, vamos a describir una de las herramientas que vamos a necesitar para hacer el circuito de sonido. Vamos a necesitar dos filtros de 2200 por 50 voltios y vamos a necesitar 4 diodos de 6 amperios, 4 dioditos de 6 amperios. Seguimos con el transformador de 10 amperios y un disipador. Y pues lo siguiente que le sigue es una baquela ya con el circuito ya dibujado, y ahí pues ya vienen lo que es dos filtros de 100 por 50 voltios y dos transistores, que es el que nos va a dar la salida, uno de el 718 y el 688. Este es el que nos va a dar la potencia, el sonido, y pues una resistencia variable. A continuación seguimos describiendo los componentes que va a llevar el amplificador de sonido. Resistencia de 150 ohmios. Resistencia de 4.7K. Resistencia de 47K. Resistencia de 10K. Resistencia de 33K. Resistencia de 470 ohmios. Resistencia de 68K. Un filtro de 50 voltios. TIS de 41 y 42. Un diodo Cerner. Tres diodos de 1 amperio. A733. Y un RCA hembra. Ya presentado todas las herramientas para hacer el circuito de sonido, vamos a proceder a terminar de dibujar el plano que está en la baquela. ¿Ya? Para hacer eso necesitaremos un disolvente para meter la baquela ahí para que nos quede plano, para así poder realizar y trabajar sobre él. En el ácido, pues aquí obtenemos el plano en que vamos a realizar el circuito de sonido o amplificador de sonido con todas sus pistas. A continuación vamos a pegar o instalar los componentes que van a ser utilizados. Bueno, aquí vamos a pegar el TIC 42 con sus respectivas patas, que tenemos la base, el colector, el centro y el emisor, que va pegada de esta forma. Aquí vamos a hacerle una pequeña dobladura a la patica del colector. Va a quedar así, de esta forma. A continuación vamos a echarle un poquito de estaño . contrario. Mira, esta de frente, mirando así. No, así no, a lo contrario. Mirando para de frente. A lo contrario, dale la vuelta, Así es.
Vamos pegando muy cuidadosamente el TIC 42. De igual manera hacemos acá. Ajá. Que quede recto. Que quede recto. Mira, Luis. Ahora pega esto de aquí. Y listo. Aquí pegamos el transistor, el TIC 42 con su base colector y emisor. 41 que tiene su base colector y emisor, igualmente que el otro. Ay, tú no quieres mandar a comprar un alimento aquí. Y ahí lo pegamos. 42 que va a ser también instalado en la baquela. Le abrimos las patas del colector emisor, la pinza, doblamos muy suavemente. Bien, vamos a hacer la instalación nuevamente. Vamos a abrirlo un poquito más. A ver si intento pegar con la pared. Vamos a echar estaño. Como así es, así es. Pegamos, enderezamos y pegamos. Y nos queda instalado el cuarto TIC, el siguiente TIC 41, donde va a ir pegado con el siguiente transistor, donde el emisor le va a mandar a la base, como estamos viendo en este sentido. Ahorita vamos a proceder a hacerle la instalación. Y ahí tenemos instalado. Tenemos hasta el momento 5 TIC. Yo en este caso voy a soldar la 733 junto con el TIC 41. Va de la base, Aquí va pegado en la base. va de la base del TIC 41 al colector del... Son los TIC, ¿no? Viste que nos mandamos.
Listo. Que está sujeta de la base al colector. Otra vez a pegar en la 733. Listo, ya quedó pegado el A733 junto con, ya sería el emisor. El diodo de 1 amperio aquí en el colector de la base de esta TIC. Queda aquí, va a pasar de aquí, pasa a negativo y la va a convertir a positivo. Listo. Ya quedó soldado el diodo de 1 amperio que pasa de negativo, las transfiere para positivo. En este circuito de la tarjeta, como estuve aquí soldando este diodo, empieza en el colector negativo y hasta aquí en sí termina el circuito en el positivo. A continuación yo voy aquí a recortar las patitas de este diodo para poder pegar de aquí a acá el circuito. Me gusta la pata. Una pata me gusta. Listo. Aquí como tal, entonces aquí ya quedó soldado el diodo de 1 amperio. Ya terminando aquí que
termina aquí en este colector positivo. Repitamos el proceso pegando los componentes a la baquelita. En este caso vamos a pegar el diodo de 1 amperio. Este diodo, ¿cómo sabemos la polaridad? Aquí mismo lo indica por la raya que tiene aquí. De este lado es positivo. Cortamos. Me rompe una perra, sácalo, ¿ves? No, déjale que yo le llevo unos bolsitos ahí. Pero para que le quieran comer esos perros juntos, no que los perros pelean. Pero, Déjalo ahí. yo ese cable lo necesito que iba en la mano. Por eso yo lo dejé solo, a ver. ¿Dónde lo ibas a llevar ya? Pegarle un peso. De esta manera ya pegamos el diodo a la baquelita. Nos aseguramos de que quede bien fijo. Pegaremos una resistencia de 150. Como ya sabemos, la resistencia no tiene polaridad. Estos cuadros van pegaditos, van cuadritos. Sí, van cuadritos. Pegaditos. Entonces aquí viene así. Cortamos. Al compañero que nos enredamos, pues vamos a pegar, así pegando la siguiente resistencia. Allá está una rama, pero vi. ¿Una qué? Una rama en el cuarto. Listo. Seguimos con la siguiente patica. Y vamos a proceder a pegarla. Listo. ¿Ya está gratis? Sí. Gratis.
Ya. La resistencia de 150. En este caso sería aquí en el emisor, acá hasta donde termina la línea positiva. Una misma que va a llamar carne. Caliéntalo y ya. Listo, ya quedó soldado la resistencia de 150.